Ayo. Kapan? Hyang Hyang Betara Siwa nyatan. Sang Hyang Parama Guru. Oh, titah, titah lawan. Matunggilan jiwa tapi jiwa Parama. Menawi sira Hyang Hyang Brahma. Lapakan iki. Oh, ngeri sarwa prani maring kanang. Ri cekaping sira. Putri Diah Wanunata. Matemahan kawangsulakana sira Diah Ratna. Yang Brahma Paraja. Ayu. Ayu, kita. Oh, ngawi pun batu mari kanang. Wah, ini. Wah, ini. Kita ngawi pun batu. Oh, pawitri kuwi, ah. Inggih, titiang. Mula nakalang lian, rakryan gasangan ning jagat. Tiang sing jaga lén, pang luh tawang uga jaga duur, tiang wantah para patih saking Kediri Raja sané mapesengan Patih Sudarsana. Oh, puniki, Bli. Yén tiang matakén, kénten, oh, utusan saking ngrika, kénten. Saking Kediri Raja. Nah. Gusti, oh, ya, ayo, karena kénten pendamping rabi. Nah, betul, betul. Tiang nanya, yén marabian. Ayo, ayo, saja. Kenapa apa mas kawinné? Gusti, kopi kayu niki. Orang ini buku nih, Aku sudah saja. Tengok api kayu nih. Nah, yang belinya, yang jual, ada yang jahit, ada yang gedé, kan, tagihané, alo, nanti pun bilang, merasa berjuang pun ada yang aja, mereka kata gila, ben aja, aja, dos, gitu kan. Ya ampun, ya, sareng tiang, wénten nika persyaratan gampang saja. Akan disebut. Pokoknya ini yang pasti ngiring, tapi gue mau boleh aku becik. Nah, nika ampun. Nah, kali ini ada kali. Gusti, Gusti Patih dia nak jantan niki. Ada ampun boleh becik, ya, kalau pasti ambil. Nah, kali ini ada yang undi kemargi hijau jaga dirah nih, kan, ya. Ya, jago ngerah, ada jahit, kan, juang, ada jahit, ajak untuk ke dirah. Siki makanan dirah. Dia minta dia nikah ngarsa, tapi emas, berlian, intan, tapi dia perwira sugih ini kok. Wah, siki mantap. Berarti ringan sih, alah. Iya, ringan. Akhirnya nunggu nangis ya. Apa? Kasih orang. Eh, Rai, pas cang dia ada nenek-nenek. Nah, iki nih, Pak, kita pilunas ya. Oh, nah, beja kan di jaga mau kita tapi arane madang-madangan, mobil kaonan, siki mantan pilunas ya. Ya, orang. Kita biasanya bertanjung-tanjung, bertanjung sambung, ini nah. Dan itu bas kuno, bas kuno. Kan kamu pilunas, ada yang Pak Persijaya ngentose di madan, dan sambung ini ke Ayu Punggelan Prabu Erlang. Woi, wah, wah, bengkel nih. Pengkaden jaringan mati, mobil sih, pis sih. Pengkaden ringan si arah. Ternyata tadi kepala Prabu Erlang itu, kepala itu. Udah beli, keberatan tapi gampang. Apa nih kawan yang balik, Mas? Ayo, ayo, ayo. Makin menang. Kalau mau mesti, ayo. Nah, piunan tutur satua dari muani marah, moto bang nyengam, bang isi, dewa ratu, ulah matane. Nah, moto yang wisesane ditu. Nah, kalau udah setegar, dewa ratu, ulah matane. Kalau begini, nah, piunan satua jadi ada kawisesan ini. Yen sing ada angin boleh, kamu, dia ada kira, dia ada. Siap. Sampai hujan, tidak ada. Tempo belo, susah main sih. Ya, harus. Maka dia. Dan Sultan ini tak sing mundur. Biasa, kata Lawan, Steng. Lawan manusia ini. Nah. Eh, cai, cai, ajak lu, bang, ini orang cai jadi. Ada macam-macam nih, nah. Pokoknya, Kak Nawang ini deh paling sakti, ya. Malah geser apa deh, pentil nih. Ci bodoh atas nih, lo ada. Lo sombong. Jadi lah, jadi main keaduan sombong, sambung nih. Lanjut tadi sambung. Ya. Jadi lawan kesaktian, kayak bisa. Nah, jadi ya. Ya, tadi rendung, mana bisa. Mas, coba tangan kosong, ayo, ayo, tangan kosong, ayo, ajak, ayo, siap, ayo. Tangan kosong. Tangan kosong. Ayo. Ada pelawa, ada pelawa. Cacak nalenda si madu. Oke, baik. Maju, maju. Tanpa main. Oh, ini, ini. Tanpa main. Yén kaya ilmu matah, jadi nu ngidang ngényor-ngényorang barang ini mun ancik itu nanto. Jani lawan, ini jadi mang harus édéngan jadi kebiasaan itu nih rapotan semester 1 tuh. Satu nih. Ah, mara semester 1. Oh, semester 1. Mulai SD, TK, playgroup begini, ini semester 1 kan bang, mungkin kembali. Langsung jadi. Yén mula kéné, Dodé lah. Jani édéngang kesaktiané. Yén mangkono, Allah, ayo iki. Wéh, sing kira kéné, lah.